timudana hawa ngudi bhulo lile hinga bhula masiku sana adile munganigelani muchikhana mukude mungombeni kukula midi wanu ngandhofu kukula kama pimiso ni uthi wanu atile mungomba kukheni mulawansi kati kaho hani ngakupwane ngagela ngomadebe kulona mungechisela kona ukhini saho sihora na sasimbidi kona chekani ni uchikaonyeta kuchula ani nguhani awe Kisamba batonga. ya koneho hicho lato netwatu bahoba basikate mambidi kona ni mila ya kona ni kanidzi ukhini hinchali chikula taka kukhanti dzimi apola hayu ayu mwalanda wakapola hayi anyama kumanza Mabota nyani. Denisi soko dala ni moni ida chijika hedi kelembe ni district motini ta. Dikelembe Baba. Ungona teno kulubeta Baba. Akuni ngadi kona ni. Mahangu tutuma. So injani Mwanangu hawarima. Mwanangu baba teto mahapa. Kala hawa. Nisha kulita koveka kona hawa. Kanugu yangu. Unasimana ngunka meso utahaku kwako nao. Hawa ho bula titoka ni ngadi bude masiku sana kambe. Ako ho kateta kambe kubula. Atile toka ni mukude. Mwela wansikati wakaho muninga kupwane kukune wasikati uchikaonyeta uchisula chisamba wachopi chisamba watonga sena watifu nkuoneho ila kusula hichala wasikati konku muti dungisela timbilu msungu yanu muleka kuphokwa khayeli tithetsi ntimhoti ni yela wansikati muchisa muchama hati mpaka to gombonyisana mpaka yaula na ngeri piso wakite perego dizasini polegade na nsungu nawo kanti la vetu na henya phela hatulakani ni koma siku sana naomba khani mwamwanu anu nicho vele kombe kama kwa vambidi onga bonyani adone ngoma change lisala ntatona nchimkulisa ngukona kushota ku ebrusi chikola chimupindide mudzide nguti kushota muditide nithangede ani tibileni Titiri tata. Hai tibileni. Tibileni bo. Na tipa kona leo kuna maana kona chani. Tibileni baba. Tangelani bana na tangelani. Ali lo bedela au mabuluku ngaje. Ni buluku da kona ntoto. Usomele sikupeya kwa basi jana baba lo. Kwa maro. Atlantic kuniti ni na mo au khashana mara katala kula talan ya madam ya balisho papa ndo tsalango chani nanu wana wangu anu mosi mahama khutu apa pe wa karata ngona uste gurita gongela Yole dana. Perché gianni panzala, hanno certificato kutuma tata. Papa ibungela mahalo ne khakha. Nakubeta. Mama malala. Kanjiva na upapai. Belani. Pali chana. Pali. Hena tole jate ka si godu ningala pumba kunina omo fritinya kule tlan. Ngale khamu wa. Era papa. Aku sedang. Ya ensikara tata ngawamba ya marambo hauka kanga mama kuna kutense bongi hao tata Ukiri. Kanga ema. Bongi. Ani awe mwanangu ano ukidi manda anikona maiteng kusante auka hainga ema akona teng ensika na uka ma
Nkona kusense. Niona madu yanga chibela chishota sipatela konti. Bongi. Kotelele mama pevo yaho chive chione chihoka kona ha. Kuja mwanangu manga ketanya na matuya. Namvala pena matuya. Ne kai ganye chil. Ai hisede ngole sani janga dikona tseta ko tsotsela nyana mando. Akene hina mana mata wa konku. Ambusta una sakona sofa ngupeho. Na tato. Na tato. Ngutone to vele. Amboni matawa yako na mofa ngupeho. Peho ye haiziki nai hanyisi. Mwana jihoka kona hawatata Akunide zamede ko paya nyana se kofiana mwanangu sidopi. Kotelele ngutoneto. Mwanangu. Wati potonto wawomba kuto wana batati haba hokako hakunku. Matibwa. Bona kana wadia bona wanti. Ni wone mwayo chisenza ma tinyome ni sana ni kankanje hole. Chitabanya. Kwa jonyana wa hayo don't see her. Makaya masiko na yakarata tati. Akukusika tonga kadango machange. Ngomachanga matata mawi. No fango peho ko. Ngode sorry. Ya tata Natipa. banana vangu ngubona baba hoki. Ani bana nini titombi timbili. Ni majaha ya yango ya mambili. Natuona. Ya kaniti zibe kanimuone yuwa kanimama kona kaniti titombi ngutonte ma tata tingahoka. Ngamuchata nitombia kono nguona bamu waona kuba. Ani kaninzivi. Tata Ngu ayowa. Wakona ngu ayo vangana vele. Ayo akungu haga. Wengi seko tata. Mwanangu watizatile hinga kombe na. Chapula. Va. Watizati ninga hingalanga na disukudile ni nanda wako. Natija papa. Nede kanacha. Dekawe lokubachita vathu chilava ndiya tukawe. Tendi veheta chila hinga mahetela sila salongwe yosakani. Henga nikela manangu ni naku hanyana ngababu yate ngolanda manshi utalifesha ngane funa ngutona tuhingita Ya ngutonta tumwe wachinga heta chikupitana chasakana masimangu. Vananganya ndiya. Eko watipo tata. Natipa. Makangu yonye yunga homeswa hawangu ngutata. Batipa bana nani? Jikwili tata. Makangu yone yoke ni muchiza muchipi chikopitana cha longo. Ayo wano heta chikopitana cha longo asinga maku atekididi horana. Alawo wansikati papa hido kuka nguntini tontenga kugela vela katokela wa. Muti iside motse ho. Iside. Longo ya sakana kakoleko kusakana hawo. Sakana nayo papa hipere kupadi lansikati. Lokona bona bado utisa longa masocho. Okay. Chapula. Ewa nombo nyamba papa. Atinga talatuna ka utipidi. Ninga talaton. Ntado uta tekansikati. Wakona cyane ko akuongo tudo tekansikati. Udo tarama kona timuka bana. Inganchamusela bakani tukote kuchamusela puinga mahapata ngompa mama nervu. Irmão. Awa hinga hoka te hinga kufisona ntini. Bali khona epara hichi heta chikopitana cha longwe vanga vakunacho. Hisinga mhako hizi heta chikopitana cha longwe hisinga mhako wateka nsikati tsona nayo. Basi tunayo. Nguteva anga womba tate hale.
nitutumani ataka chigunya ntini pareta chovela nilongo ipara hisela chikopetana cha longwe hisingamako machipapai hanyaloni dikushotani ani papai nidivalile tatu porque vanena vanguva khavarwa mintini kumagango vorwa mantini nkushota vanena vashota hambo mwanana kwachizate kungu vanena vangu nyama muna kolongu yona nyama nguditsuri no gela okene hambwani kona hanisi eni midu wangu ngomonga nkoko matidzimana ndo vatatu vambenyani vathu vateka chani sihomana tiphongo chani ani khanela visone so ngoko kutsebelane kama siku hingata mahelana tikwaha kambe vanana va masikwana ya mavadziva na tabela tata anaingiza khani mahonga lambiko neyo bela ngutselo tihuma ngutselo noma habido chingumbu kubela tichikhala kona muli vona vakhona vatisi ani wasikati khani kama nayo ani akwanga dawangu machange basi ni khani haikide madahu ani chapwa ngateka longu ile ningayiweka hati ningayifela ngatangu ndumu hale kulwet nido vulungulo nombo achichan jasi ule wangu ule nichi fela ngatangu nombo ngundumu hale kulwet uyipola mukakop ani naganya wansikati kungu ani manu ani nateka nsikati nsolana ntini ani mutone turi mahanga terapo uri chingani longu bas ayile ido hokumani unga vale hingadi na machangeno kina ani napeka na vita pekwa ini kani majina wada papai ngambalala tata longu nguyungu yinga hoku naiwona ahano lowona mwani wama wakutiyisisa ayo atidziva akukokhene oteka nsikati natipwa aheke ahawa ni wambata kukhaneni ayo anala kusela anati hawa ndotandeka ayo usopimisa ingadi chikhata tato mwendo vahova vana kuna ahanti konsela tusakona sasimbones ngudana basi nakhatuchanikana valanganya wansikati mama wona ba anakhala mama nichimwana ngatonti landa yona basi ndokuita wakho utsula moya kotsa anituma mbesela ungafi nawe mwani udutandeka nawe tsula ala wasikada ene good ene ilongo yakona kumba totanda tsula ngiyathanda ungangola hawa mwendo nyana yuala kala kuningala sigogo kawansikati lo ichisela sikali you madalongo ichisela Taka jasi wako kasi chikatundu kasi tula nao nakuzunda manu hedu sala ho kameli ina perdera muzubia hivi hitandeka athurima insikati hitandi ama fona zama patamana sakati nada wazaka hoshani sakati wangu shothan kaimana uhitela mati ni kumudara nguti tsuna noka nada
Ngaena na utishinelo we. Umono wansika to utsura ayiwa. Manje man hedu ko teka chigwinya man. Naze ndokhatsa longo basi. Usinako. Na umani wakhumbula ukuthi usigwinya ngotyani. Ayaloni tade ko trusenji duzenjo wati wasigwinya madala. Ngaja longo. Mwana wafana busa nyama basi. Ngasela longwe mngani. Oh, nasela mfaya. Oh. Sunsi basi. Bade khona nzosakana ilongo. What? Madam. Unta demani dola. Dola. Anajela eka si. Nakudusala nyawo ta. Nabela tata. Manu hithemba ubasi. Akombele zamakuganya. Usinze kusela echo. Ngabe kahahasi. Papa, Wanuona. nakuona. Nivele kidiano musiani. Hakuni ngavele kanano kama lovele kakani. Ilobeleka tata. Wansika tu amona. Namuona. Ichugu uselela longwe. Akukwa hombo chimana wansika tu. Anakwata kumubikela. Nashinyata. Mama anu adoda ngo machange ndonkulisa ngusiwana. Nashinyata tata. Ahantya. Ani papa nasela nitilongwani. Mhm. Hani kuma hako. Kuma Ay mwana wanenu. au mwana wani. Ani hambi kamuni ngalika ofisi na yapondeka. Niphitwa ngumova harumbu. Kaninga mako. Aya. Ayeswaliwa. Mama naswaliwana. Hamona madala. Yeah. Ngani ningadiuka kadi baraka da selya ni. Uhi saba chikoneta livina mako. Ma yani. Anu moya kana kusakatana ndia nanatula. Anatula. Awe divondwa na ungoko. Ani tata nilinga peko ngumova. Yambuka mimesa salaslato. Kuma hako. Ngote sorry. Mama. Mama na mama. Waheda longo. Ani nwefa sila nikulmehesa ko. Ne. Kalma yani. Ko. Dada. Ati tulo mahongo ama babalanda ko. Au ne. Ani kalma he papa. Hetiri pai. Wana kunguyo yinga pera. Wamsikati. Sofundiswa ninga mwanana. Wateka mhuno mangwana. Hilawa mhunu ni muri kanu singa heta longwe tata. Emhuno. Jani hetiri. Sola mwanangu. Das kala nkuru. Yehova. Kuyada. Awe. Kuyada. Papai. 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 Kuyada dili papai. Fora. Fora dile. Ninga mana kunyada. Ninga mana kunyada. Sawa kana ngasini seka. Sawa. Sawa kunyada. Ninga kana seka. Ana bishele seka ndini. Nigwinya muno. Nigwinya muno. Papaye. Mama, watu kumusha kwa mwana.
Wona madala. Oh. Awunena nasula ukato. Oh, nachani mwanangu, hakuna nini ngatikota Je piripiri. anapika mwanangu, nacho. Mama ngakum. Au unataka mfikaje sisi? Kuja. Akumbuka kwa kila kinyata nyana ati kula ndia mne kinyata kusala naye mwana muda mala kuchali kalfamu mkiwa chikona nne. Kwanga heta longwe mama. Ale chilo. Yeah. Nacho. Unasala ukhatata kukumbika kambe Nanga ndilado kudule. Hakuna niyo. Jules. Unatola nao. Hakuna nwasi bila kukhanetelo hana. Ati katu wakhala hawa. Oh, nachani mwani kumwani. Nganga mana basi. Wela kela shumu. Mwani kumwani nganga mana nakati. Ani ngata mwisho wanatoka na akumunga yakaba ndibudu kuchoka kwa mlikani mwanzo ndauya lokona wambi. Akwa voko teka tunuzi nacho. Oh. Ina papai. Pero nina tibikelo michibela ka sorna. Anu dimfan anta bikene. Nguso nina chinakarala. Ya. Anta hopi. Neta tumuni kula maprato phela. Mwanjuni nanga humola manangu. Phela huma nitishavela tsanu ngukurisa tihomu mwanangu phela heyu. Nadi. Au ndati mambo. Ndati matanga mkoma wako. Akwa matete na wewe. Ndati matatu tutatia. Ya. Ciao. Nachan.